tikisigisussid . Meil on saada villaseid variante ja nahast variante . Villastest on siis , nad on sellisest vildist , on roosad ja hallid . Nina peal on neil nahk , mis siis teeb nad kulumiskindlamaks siit nina pealt ja tald on selline libisemisvastane . Ja ta pidi olema hea kulumiskindlusega . Krõpsudega mõlemalt poolt läheb jalanõu siis jalga ja krõpse saab siis vastavalt vajadusele rohkem siis kas pingule tõmmata või lõdvemaks lasta . Kannaosal on samuti nahast kulumiskaitse . Ja need jalanõud on hästi painduvad . Siin on praegu paber sees , aga põhimõtteliselt neid saab ilma kerge vaevata rulli keerata . Nad on hästi pehmed . Tõelised sussid . Nahast on meil saada selline asuur , black ja rose . Nahas sussidel on siis sellised õhuaugud . Tald on samasugune . Ka hästi-hästi pehmed . Ja samamoodi kinnitub krõpsudega siis mõlemalt küljelt . Sisetald on kroomivabast nahast , nahast jalanõudel . Ja siin mildist jalanõudel niimoodi on see sisetald siis ka mildist .